Nyan meunan, nyan keu kondisi real Asjani Ani. Karena awaknyan memang teungoh dipeungeut wali kan, teungoh disekap. Wali hanjeuet leumah bak media secara terbuka, hanjeuet dikawai beutôi. Semoga bék terungkap bahwa wali kon meunan keinginan wali lam perdamaian. Farijal, Farijal, hahaha, meunyoe meuproyek aju apa beuh di ateueh bansa Aceh. Ha, nyan nyang proyek beutôi. Dan insya Allah hana tameu'en proyek malah rugoe teuh demi bansa. Queen Yuni 11, PA tetap yang terbaik. Beutôi. PA nyan adalah memang awai untuk tamong droe lam RI nyang keu PA. Meunyoe basa lam perjuangan nyang keu pengkhianat. Nyoe lam perjuangan. Tapi tanyoe nyan hak. Ha, meunyoe peureulée bék ikheun pengkhianat, teubiet dari partai tamong bak AMP 76 Yusuf. Ha, meunyoe tanyoe beungéh dikheun, nyan hanjeuet meusti. Karena nyan Aceh Merdeka. Nyan mantong perbedaan jih, bri penjelasan jih. Nyan PA nyan adalah phon-phon partai nyang peukong RI di Aceh. Lheueh dimeunyeurah lam MoU Helsinki, dipeukong ngon sistem. Jadi, dipeucah beulah ureuëng inan. Nyan keu phon-phon jih partai PA. Kiban cara tacok nanggroe dari partai Teungku Syekh, hana cara. Nyoe ngon partai hana lé cara, nyan kheun peukong RI. Jadi, nyan lagée nyan Teungku, bahwa kiban Syekh jadeh mereka buet nyan taseurah bak Allah, nyang penting teuh berusaha aju. Wali pun 30 thon geupeudok prang, teujadi prang panyang, bak ujong hana cit merdeka. Mungkin gohlom keuheundak geutanyoe merdeka kan, karena pakon, nyang mat keumando seuteulah wali, ya mafia kan. Mafia-mafia nyan. Jadi, akhé jih mungkin nyan cara Allah. Semoga ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu mafia-mafia nyan bék sampai mat nanggroe. Werder Aceh, paduka vitamin neujieb beurutin, sayang droeneuh hék that uroe malam neupike keu peujuangan. Jroh, Teungku, hana meudaleh. Insya Allah, taseurah bak Allah. Nyang penting sampai uroe nyoe ulôn umu 60 thon, alhamdulillah mantong jeuet lôn peugah haba. Mungkin ureuëng laén na nyang ka habéh umu kan, na nyang ka stroke, na nyang hana jeuet lé peugah haba lah. Ha, jadi nyan, insya Allah, alhamdulillah jroh.